Uhahay! Mapiang balikan nyo langon ang mga suod ko kalangon at diot the Mindanao. Sa kong kay bas doon at pangutana ka di na andang kon katribo ko. So di ko man di ka ilaw katribo ko no. Proud man dad. Proud amandad katribo ko. Nasya kasakad na ubo manubo. Diot Magpit North Cotabato. Di ko man di ka ilaw ika. So proud agyod na siyak nasakad ka tribo. Duwan to Magpit North Cotabato. Inis tribo ko piodong kini ahad engkon aman andian andian pa bastiot USA piodong ko ini di komanda di ka ilaw ini dion. So proud amanda na sakad na tribo das mga tribo ko doan. Di ko kailaw na sikita sakad na tribo. Pasigarbo tagyod na tribo kita langon. Uhay, doren. So, amping ko langon doon. Mapiang balik kanyo langon. Uhay sa pag-usap. Agoray!